La porte claqua derrière moi avec une violence qui fit trembler les vitres de l'ancien appartement parisien. Juliette n'était pas là. Elle m'avait promis qu'elle rentrerait tôt. Mais la chambre d'amis où j'avais posé mon sac était vide. Froide. Imprégnée de cette odeur de lavande qu'elle affectionnait tant. Je restai figé dans l'entrée. Le cœur battant à se rompre. Une lettre froissée dans la main. Camille. Je dois te parler. Viens ce soir. Antoine. Antoine. L'oncle de Juliette. Cet homme que j'avais à peine croisé lors de nos études à la Sorbonne. Quand Juliette m'invitait parfois dans la grande maison familiale de Provence. Il avait toujours eu ce regard trop appuyé. Ce sourire qui s'attardait un peu trop longtemps sur moi. À l'époque, je n'y avais prêté attention, j'étais trop absorbé par Juliette. Par ce lien secret que nous tissions dans l'ombre des amphithéâtres. Ses regards volés. Ses mains qui se frôlaient sous la table du café de la rue Soufflot. Mais ce soir, tout basculait. Juliette était partie pour un stage à Lyon depuis 3 jours, me laissant seule dans son appartement du Marais. Et voilà qu'Antoine surgissait, prétextant une urgence familiale. J'aurais dû refuser. J'aurais dû jeter cette lettre et attendre le retour de Juliette. Pourtant, quelque chose en moi, une curiosité malsaine, une peur sourde me poussa à enfiler mon manteau et à descendre dans la nuit parisienne. Les rues du Marais étaient humides de pluie récente, les pavés luisants sous les réverbères. Je marchais vite, le col relevé, comme si je fuyais déjà ce que j'allais découvrir. Antoine habitait un hôtel particulier discret près de la place des Vosges. Un de ces endroits où les familles bourgeoises cachent leurs secrets derrière des façades impeccables. Quand il ouvrit la porte, son visage était grave, mais ses yeux brillaient d'une lueur que je ne parvins pas à déchiffrer. Entre. Camille. Il faut que tu saches. Il me conduisit dans un salon aux murs tapissés de livres anciens, où un feu crépitait dans la cheminée. L'air était lourd, chargé d'une odeur de bois brûlé et de vin rouge. Il versa 2 verres, sans me demander si j'en voulais. Ses mains tremblaient légèrement. Juliette. Elle n'est pas seulement mon amie. N'est-ce pas? Demanda-t-il d'une voix basse. Je me figeai. Comment savait-il? Nous avions été si prudentes. À Paris, dans les années 2020, l'amour entre 2 femmes n'était plus un scandale. Mais dans la famille de Juliette, cette lignée provençale catholique, conservatrice, c'était un tabou absolu. Sa mère avait déjà menacé de la déshériter si elle apprenait. Je ne vois pas de quoi vous parlez, répondis-je, la gorge serrée. Il sourit. Un sourire amer. Ne mens pas. Je vous ai vu. L'été dernier. Dans la maison de Provence. Sous les oliviers. Vous pensiez être seul. Un froid glacial m'envahit. Je revoyais cette nuit, la chaleur étouffante. Le chant des cigales. Juliette qui m'avait prise par la main pour m'entraîner loin de la maison. Nos corps enlacés dans l'herbe sèche. Nos murmures étouffés par la peur d'être surprise. C'était notre premier baiser véritable. Celui qui avait scellé ce que nous ressentions depuis des mois. Antoine s'approcha. Posa son verre. Juliette est fragile. Elle a toujours été ainsi. Et toi? Toi? Tu l'as détruit. Ces mots me frappèrent comme une gifle. Vous ne savez rien de nous. Oh.
Je sais tout. Il sortit une enveloppe de sa poche. Des photos. Floues. Prises de loin. Mais indiscutables. Juliette et moi. Enlacés. Si la famille voit ça. La menace était claire. Chantage. PHNN bouillonnait en moi. Mêlé à une terreur viscérale. Comment avait-il osé nous espionner? Pourquoi gardait-il ces images? Qu'est-ce que vous voulez? Demandai-je d'une voix blanche. Il me regarda longuement. Que tu partes. Que tu disparaisses de sa vie. Pour son bien. Je quittai l'appartement en titubant. Les larmes brouillant ma vue. La place des Vosges semblait irréelle sous la lune. Je marchais sans but. Le téléphone vibrant dans ma poche, des messages de Juliette. Tu me manques déjà. Reviens vite. Chaque mot était une lame. Je ne pouvais pas lui dire. Pas encore. Pas comme ça. Les jours suivants furent un enfer silencieux. Juliette prolongea son stage à Lyon, prétextant du travail. Je restais cloîtré dans son appartement, évitant les appels d'Antoine qui se multipliaient. Il voulait une réponse. Une capitulation. Je passais mes nuits aérées dans Paris, cherchant dans les lumières de la scène un apaisement qui ne venait pas. Je me revoyais avec Juliette. Nos débuts. Nous nous étions rencontrés à la fac de lettres. Elle avec ses cheveux blonds coupés courts. Son rire franc qui illuminait les salles grises. Moi. La provinciale venue de Bordeaux. Timide. Encore prisonnière des attentes familiales. Elle m'avait abordé après un cours sur Proust. Ton intervention sur le temps retrouvé était brillante. Café. De là était née une amitié intense. Puis autre chose. Des soirées à discuter jusqu'à l'aube. Des promenades le long du canal Saint-Martin. Le premier aveu. Un soir d'hiver. Dans un bar du quartier latin. Camille. Je crois que je t'aime. Pas comme une amie. J'avais pleuré. De joie. De peur. Car moi aussi. Mais nous savions les risques. Sa famille. Surtout. Antoine. Le frère aîné de sa mère. Veuf. Riche. Influe dans les cercles provençaux. Il avait toujours veillé sur Juliette comme un père de substitution. Payant ses études. L'accueillant dans sa maison de vacances. Et maintenant? Il voulait me détruire. Un soir. N'y tenant plus. Je pris le train pour Lyon. Juliette m'accueillit à la gare. Radieuse. Ignorant tout. Nous passâmes la nuit dans son petit studio. Nos corps se retrouvant avec une urgence désespérée. Tu m'as tant manqué? Murmura-t-elle contre ma peau. Je faillis tout lui avouer. Mais les mots restèrent coincés. Si je parlais, elle confronterait Antoine. Et alors? La famille exploserait. Elle perdrait tout. De retour à Paris, Antoine m'attendait devant l'appartement. Tu n'as pas compris, dit-il. La voix dure. Laissez-nous tranquilles. Il me saisit le bras. Tu ne comprends pas ce qui est bon pour elle. Juliette a besoin d'une vie normale. Mariage. Enfant. Pas. Ça. Sa haine me glaça. Mais derrière?
Je perçus autre chose. Une jalousie? Non. Impossible. Les semaines passèrent dans une tension insoutenable. Juliette revint enfin. Nos retrouvailles furent passionnées. Mais je sentais le poison s'insinuer. Je devenais distante, irritable. Elle le remarqua. Qu'est-ce qui ne va pas? Camille? Rien. Mentais-je. Puis vint la lettre anonyme qu'elle reçut. Les photos. Envoyées par Antoine? Sans doute. Pour forcer ma main. Elle pleura des heures dans mes bras. C'est lui. Mon oncle. Il veut nous séparer. La confrontation eut lieu dans la maison de Provence, où la famille se réunissait pour Pâques. L'air embaumait les champs de lavande, mais l'atmosphère était orageuse. Antoine nia d'abord, puis avoua à demi-mot. Pour ton bien, Juliette. Cette relation est une erreur. La mère de Juliette hurla. Le père se mura dans le silence. Moi. J'étais l'intruse. La corruptrice. Juliette tint bon. Je l'aime. C'est ma vie. Mais Antoine révéla alors un secret plus profond. Un secret qui nous figea toutes. Ce n'est pas seulement pour ton bien, Juliette, dit Antoine, la voix tremblante pour la première fois. C'est aussi pour le mien. Le salon de la Bastide provençale sembla se figer. Les cigales au dehors chantaient leur éternel refrain, indifférentes au drame qui se jouait. Juliette le regarda, incrédule. Qu'est-ce que tu racontes? Il baissa les yeux. Camille n'est pas une étrangère pour moi. Mon cœur s'arrêta. Que insinuait-il? Il inspira profondément. Il y a des années, avant que tu naisses, j'ai eu une liaison avec une femme de Bordeaux. Une étudiante. Elle est tombée enceinte. Elle a gardé l'enfant. Une fille. Le silence fut absolu. Camille. Tu es ma fille. Le monde chancela. Je me souviens m'être agrippée au dossier d'une chaise. Les jambes coupées. Juliette pâlit. Porta la main à sa bouche. C'est impossible, murmurai-je. Mais les dates correspondaient. Ma mère m'avait élevée seule, refusant toujours de parler du père. Un homme marié? Une erreur de jeunesse. Antoine sortit des documents. Un test ADN qu'il avait fait faire en secret. Des années plus tôt, quand il avait commencé à soupçonner. Je n'étais pas seulement l'amante de Juliette. J'étais sa cousine. Par le sang. La révélation fut un cataclysme. Juliette s'effondra en sanglots. Non. Non. La famille explosa. Accusation. Cris. La mère de Juliette traita Antoine de monstre. Moi. Je fuyais dans les champs de lavande. L'odeur entêtante me donnant la nausée. Comment avions-nous pu ignorer? Notre amour? Si pur. Si profond. Était entaché d'un tabou inimaginable. Juliette me rejoignit au crépuscule. Nous nous assîmes sous un olivier centenaire. Comme cette nuit fatidique. C'est fini, dit-elle. La voix brisée.
On ne peut pas continuer. Je pleurais. Je t'aime. Plus que tout. Moi aussi. Mais c'est contre nature. Les mots me transpercèrent. PHNN. Douleur. Désespoir se mêlèrent. Nous nous embrassâmes une dernière fois. Un baiser salé de larmes, chargé de tout ce que nous perdions. Je partis le lendemain. Sans un mot. Les mois suivants furent un vide abyssal. Je quittai Paris pour Bordeaux, chez ma mère. Elle avoua enfin. Confrontée aux preuves. Antoine m'avait promis de ne jamais intervenir. Il était marié à l'époque. Une union arrangée. J'ai préféré l'oublier. Je haïssais cet homme. Pour son silence. Pour ses manipulations. Il avait su depuis longtemps. Et avait laissé notre amour se développer. Pour mieux le détruire. Juliette. De son côté. Coupa les ponts avec la famille. Elle resta à Lyon. Changea de travail. Nous échangeâmes quelques messages. Froids. Distants. Prends soin de toi. Je tentais d'oublier. Sortie. Amis. Thérapie. Mais chaque nuit. Je revoyais ses yeux. Son sourire. L'amour ne s'effaçait pas si facilement. Un an plus tard. Un appel. Juliette. Je suis à Paris. Peux-tu venir? Je tremblais. Nous nous retrouvâmes sur les berges de la Seine. Là où tout avait commencé en secret. Elle avait maigri. Mais ses yeux brillaient encore. J'ai réfléchi. Longtemps. Le sang. Ce n'est pas tout. Ce que nous ressentons est réel. Mais la famille. La société. Au diable. J'ai perdu assez. Nous parlâmes des heures. Des malentendus. Des secrets. Antoine avait avoué avoir agi par jalousie maladive. Par un désir de contrôle sur Juliette. Qu'il avait toujours vue comme sa protégée. Le test ADN était vrai. Mais il l'avait utilisé comme arme. Pourtant. Le lien de sang restait. Un obstacle insurmontable pour beaucoup. Juliette prit ma main. Je ne peux pas vivre sans toi. Cousine ou pas. Notre amour est plus fort. Je résistais. Peur. Culpabilité. Mais son regard me désarma. Nous décidâmes de tout recommencer. Loin de la famille. Loin des jugements. Nous nous installâmes à Marseille. Une ville assez grande pour nous dissimuler. Assez proche de la Provence pour que les souvenirs ne nous étouffent pas. Juliette trouva un poste dans une galerie d'art. Moi dans une maison d'édition. Nous louâmes un petit appartement avec vue sur la mer. Où le Mistral chassait les ombres du passé. Les débuts furent difficiles. Les nuits où le doute revenait. Où le secret nous rongeait. Nous consultâmes un thérapeute. Parlâmes de tout. Le tabou. La trahison d'Antoine. La révélation qui avait failli nous anéantir. Peu à peu. La paix revint. Nos rires résonnèrent à nouveau. Nos promenades main dans la main le long du vieux port. Nos dîners aux chandelles. Où nous nous redisions notre amour. La famille resta divisée.
La mère de Juliette tenta une réconciliation, mais Antoine fut exclu. Il partit vivre en Espagne, seul avec ses regrets. Un soir, sur la plage du Prado, Juliette s'agenouilla. Une bague simple à la main. Veux-tu m'épouser? Pas pour la loi, mais pour nous. Je pleurais de joie. Oui. Notre union fut discrète, entourée d'amis choisis. Un moment de pure lumière après tant d'ombre. Aujourd'hui, des années plus tard, je regarde Juliette dormir à mes côtés. Notre amour, forgé dans le feu des secrets et des trahisons, en est sorti plus fort. Il n'est pas parfait. Il porte des cicatrices. Mais il est vrai. Paris, Provence, les larmes et les rires, tout cela fait partie de nous. Un chapitre douloureux d'une histoire qui continue. Car l'amour, le vrai, transcende les interdits. Il guérit. Il élève. Il nous a sauvés.